Thiina na mbere, uria wari mubunge wa Igembe North tene, Joseph Ntoirwaki, nerite bunge ya Senate irute wira bwayo na atigwetagira mwanka mauntu makathuka na magavana magatuika ni makweberua itini nontu nimo batirie kuraithiria uthi na mbere bwa makaunti bu ikuthi. Ariuga Meru kwina ucindani munene wa wathani, o muntu akiendaga kwionania bu akumenya utongoria. Muthuri Muriuki gataririe. Mubunge wa gatene wa Igembe North niwe Joseph Erwaki, na inaciumiritie na kuuria nyomba ya Seneti itigire kagita gaka ni gwita gikaunti mwanya mwanya na kwithwa ikithiria thina kagita karia igwe jina thina nkuruki ya gwetera thina ijujurana ikinye inya antu a ngavana gwita itwo. I think as far as I can say, ntiona Senate yetu so far yaka iritaa ngui, yaka ngui iria iritaa i, yani ya ku-protect devolution. Iri protector wa devolution, ni ibwirite kwithirwa na mechanism ikubwithia inya certain monitoring in counties, na ti gwetera crisis, no eteka yana inya advice, ikabwithia even interactive forums na leadership ya counties, especially governors, na inya, nabo bai senators, na inya county assemblies, bakoleria what is happening, na batetheria ku make proposals, kenda nthi yetu ita mbere in a good way. Akiukeja kwithirwa untu bubu butikumikana kagita gaka, kababwiri gukara nthi na kuunda watho buria bumba kubombithia kuthithia untu bubu. Senate ni ibwirite kwithirwa na laws cia kuriiriria mantu jamwe akarika untu jarari Meru. Twetera until crisis, irio mantu abwithika, there should be proactivity ya leadership. Kuoleria really protection, what does it mean to protect the county government? What is being done? Are also laws being followed? If not, what can be done? So do we wait until we are in crisis, like going to the level of impeachment? Or can we salvage before we reach that level? Augite ndene ya kaunti ya Meru, mitugo ya ngavana kwithwa akingita antu yambire kuuma ki ngavana o bairi Kiraitu Murungi, akiuga ngavana o bathatu Kawira Mwangaza, ka ukobia uria ngavana o bairi athithagia. Kurite kwithwa kwina sheria very clear ya transition kuuma gethene thirikari after election. Uki onto Meru, I think Meru ni ambirie very bad tradition. Wea kuuma thirikari iria yari kuo ya first governor, second governor aikuya, you throw away everybody. Kethira i ministers baba bari bongi bataa utheri, kethira ni ma PS baba betagwa chief officers baikua nja utheri. Na iu ni thina ikwonia Meru, yambirie Meru, a bad tradition ikwambira with the second governor, yeah, the third governor athiata also the bad practice. Nontu bubui ni bubui inya butibua inya utithiata untu bubui acio ungi nathiatire. Akiuga kaunti ya Meru ina thina inyingi kagita gaka, na batikwenda kumenya nu munene nkuruki ya ungi. Kiria gikwendekana ni kwona thina iria antu bakurukira ndene ya kaunti ya Meru ikuthirwa. We are not out of the wound yet, kiri antu babaingi utibo be expectite inya uketha. Kwi tubwirite kuthinika kimathwania, ni ata tukauma ki thinene ii? In that way, kethira ni antu baba bari thirikari cia mashinani, county governments, through the elected leaders, na also national government, tu focus uria president akwira every now and then, twia na mathwania ayomba kureta change, twia na mathwania ayomba utuma gutuika we are the people, ibatu tukumba ku control environment, ti environment itu control. And all these things, iria mantu aburite ucumbura antu ethe bai serious na mutwire antu. Ira yangi yonene, who is boss, it is nothing, people are not interested. People are interested in the progress. Nkiripotera Uru TV, mbita Muthuri Muriuki.